بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Allah tabaraka wa taala toufik loi onorar muúntu házir ói giyé, honó kam bec kom faile maf gorí diyo mor bái. Yiántu murubbi ókkole kissú tazkara gorí diya, nizor piyara woton, adoijja woton olla buliyaré, nizor hókore hásil goríbolla buliyaré, ar nizor mahábub mozlum Rohingya koumore ei Mog Borma terroristor zalem ókkolor zulumottú bañsaibólla buliyaré kucíc gorí diya. Ar nizor dinul Islam, nizor piyara woton Arkanor mazé kaim goríbolla buliyaré kucíc gorí de hodún muttaki bái inde de asé, mujahid bái inde tazkara gorí de. Ei tazkarar mazé kissú añí de asé cámile hal, corika goijjum buliyaré, mocora hát diyum buliyaré acá gorír. Mor bái ain, añára de asé ehón Bangladecor rifuji de asé, rifuji ówar honó añárattú honó hadof nái, honó añárattú moksod nái, honó añárattú ekkán target nái. Te Allah tabaraka wa taala mon buziyaré don de de. Ehón añára ziín gorá dóijji rifujir mazé aiyaré, hín beggín Kuran ar hádisor ulda. Bou uggúa zorile bóle, bou ottú diya bóle adá thíkol cúna, zamaiye dede bóle adá thíkol. 8 ana abor, 8 ana abor hén hoó de eriya. Bou uggúa zorile zamaiye ek thíkol dile, ziyór ottú bóle ek thíkol diya foré. Híya baade fane ciyar oinno oinno zoutuk. Saiye mor bái. Iín Allar nobir torikar hélaf. Iín Allar honó hukum nái. Saiye. Ehón zoutuk ebba am ói giyé goi, háram am ói giyé goi. Baade tal bazana kéla. Tal bazana zibá, maik bazai zibá nasera, kúci gorér hoór zibá nasera, ibáu to Allar nobir torikar hélaf, Allar hukumor mazé nái. Toi zibá boól kéla dera, cómo behar gorí felera, ebbere mani, de asé, zindigi faní borbad gorí felera, boól kéla di diyaré. Ibáu to Allar nobir torikar hélaf, Allar hukum no yián. Iín Allar hukumor muhálef. Tóile zibá WY goréra, ibáyó Allar nobir torikar hélaf, ibáyó Allah tabaraka wa taalar hukumor muhálef. Zibá enju gorá dóijjiya, enju, enju. Bóin faile enju di félaiye, beçi faile enju di félaiye, teyó enju goli giyé goi. Tóile ibáyó Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikar hélaf. Kéla, tuñí kaferor gulami. Tóile ói kaferottú ze mone hoó hén tuáñre goráibo de. Tóile yián honó Allar hukum no. Mor bái, yián Allar hukumor hélaf. Tóile héndilla zedúkkun tabbe gorá dóijje, presiden kuwala dóijje, tabbe kuwala dóijje, Mog bagire de asé, hána saman añça diya dóijje, iín ó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torikar hélaf, Allar hukumor muhálef. Toi eto dhoilla muhálef zodi goré de óile, manúic iínor asóli target ki, asóli hadof ki? Tóile manúic iín ór ói giyé goi, gumra ói giyé goi, mor bái. Har goruró hono dúañr der bála hotá hoiya tákileyó, bála ham goróiya tákileyó, mor bái, bála hotá no fúner, bála ham goróiya uzu no zar. Toi endilla óile muúmikar hálot keén óibo? Bangladece dui dui há dóribo, abi zabi bed di di, hol di di, feñs di di, duniyair tamam amodoni Bangladece suñí suñí dui dui há tákibo. Rifuzi din bo din, Rohingya koum hoó de kangal boni, Kiristan boni, duniyaittú hótom ói zaibo. Kiyólla? Allaye tuáñre ze hamolla híjorot goráiye, Allah tobarok wa taala ze hamor hukum loi tuáñre hijrot goráiye, ham híyan tuñí di félai de tolla. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor zindigi ze ham loiyaré cúru óite ahéri mobos óiye. Tóile ham híyan añára di félai, ki no di félai? Tó ar hodún hoó de ki, modorasat tinara boro ham kessú nái. Saiyó ya. Allaye tuáñre modorasa bañdíbolla di félai de né difucir mazé. Ar hodún iskul gorat tinara dhoóñr ham ar kessú nái. Tuáñre Allaye hukum goijjé de, muhajir boinno de, tuñí rifuji boinno de, hijrot óiyo de, tuñí iskul goríbolla né? Saiyó. Te ar hodún hoó de añára toblig, toblig goríyum de, toblig jomaat goríyum de. Edin moloi sáb uggwá hoó de, moloi nam zan de fora gel goi. Hoó de tin cilla óite, ek cilla óite edún toblig ola asé. Edún taleb asé, edún tullab asé. Háfez fuain, moloi fuain, moloi ókkol edún asé. Iskulla fuain, iskulla mastor ókkol hoó de edún asé. Toblig goróiya manúic hoó de edún asé. Tobligi morkos edún asé. Hoó de mosóit edún asé, modorasa edún asé. Tóile edún de bála manúic asé, in lak lak hísab diyé de moloi sáb íbaye. Tóile edún maincótti fouji mujahed holak boinne, 1000 boinne. Edún toblig ola, tin cilla ola, ek cilla ola asé hoór. Edún tobligi morkos asé hoór, edún modorasa asé hoór, dourar modorasa. Edún háfez moloi asé hoór, edún mastor, foroinna fuain asé hoór. Edún maincótti, edún cíkkata maincótti fouji hozon boinne, mujahed hozon boinne, hátiyar dóri maroiya, ducmonoré maroiya, self defense goróiya, longca maroiya, 47 maroiya, drone maroiya, mizail maroiya hozon boinne, tobligor morkos de furaiya, tin cilla óite, ek cilla óite de manúic de lakor uore hoór. Toi iskulla mastor só, iskulla fuain só, híin óite lakor uore hoór. Modorasar fuain, háfez fuain, moloi fuain, modorasar bor moloi ókkol híin óite lakor bout uore hoór. Toi edún elomdarottí, edún bála maincótti, toi bona foitto de ki? Gorá foitto de ki? Uá foitto de ki? Moloi óiyaré, boói táiyaré, sañda hon héen né? Amisa boniyaré, fouri boni rasta rasta duron héen né? Mastor boniyaré, tabbegiri goron, koum beson híin né? Mastor ógiyoi goi ela tabbe goron héen né? Amisa foi fouri touri bañdí dari duri lamba gorí rakiyaré, rasta rasta duron, maincór góre góre bát hon héen né? Bor moloi, bor háfez sáb ógiyoi goi, muhaddes sáb ógiyoi goi, tonká hon, modorasa beson, maincór loi duhabazi goron, híin né? No to, iín beggín akéri, beggínor iínor akéri ekkán gujja ham ki hoó faro né? Jaiz bonon, jaiz bonon. Jaiz, jaiz. Jaiz bonon, fouji bonon. Fouji boniyaré thenni loi, gan loi maron. Mastor bononor mane ki? Jaiz bonon, jaiz. Moloi bononor mane ki? Jaiz bonon. Cilla haçonor mane ki? Jaiz bonon. Háfez sáb onor mane ki? Jaiz bonon. Muhaddes sáb onor mane ki? Jaiz bonon. Jaiz mane ki hono Arabir maze? Military boniyaré thenni loi gan loi maron. Yián óilde Islamor akéri hadof. Yián óilde Islam. Yá fothó loi bori de bazi ól. Añára hadof eri di félaiyi. Añára target fore félaiyi. Añára fothó loiyaré lebel ektiyar goijjí, foóir no sini tuwa salam gora dóijji. Foóir no sini tuwaré salam gora dóijji. Dhum sudi fóir kúala dóijje mor báiyain, yá honta? Kamiyabir torof foóñsi fariyum niya? Zobinor girós Allaye banaibó niya? Hé? Tin silla háçon, sair silla háçon mani ki? Foori lon dari rakón mani ki? Jaiz bonon. Ulamaye keram bonon mani ki? Háfez sáb bonon, muhaddes sáb bonon mani ki? Jaiz bonon, jaiz. Militari bonon, fouji bonon, mara dóron. Yá zoutuk lon nihi? Tuáñttú thígol dile añáttu thígol, finish, yóre alok. Hé ne? Hána de asé, 50 dhoilla hána diya foribó. Tuáñttú thígol, añáttu thígol, hé ne? Añár fua moloi, añár fua háfez sáb, añár fua mastor sáb. Islam héndilla nihi? Añár fua WA goré beci salak. Añár fua tabbe goré beci salak. Añár fua NGO goré beci salak. Tuáñttú dui thígol dile añáttu dui thígol diyum de. Islam héndilla né báiyain? Madrasa loi boi tákon, iskul loiyaré boi tákon, NGO loiyaré boi tákon, tal bazana loiyaré maik baza bazai, dase maiyafuain nasa nasaiyaré kúci gorón, bol kéla don, zoutuk lon, tabbegiri gorón, presidentgiri gorón, iín nihi? Iín to beggín mana, iín Allar mana, nobir torikar kélaf. Tin Allar loi bogawot goródde, nobir zindigi loiyaré kéla ódde mor báiyain. Toi endilla zodi nobir zindigi loi kéla ódde óile, Allah tobarok wa taalar muhálaf goródde óile, Allah tobarok wa taala añáráre nusrot goríbo né? Zobinor girós banaibó né? Añárar nosol baki tákibo né? Añárar din baki tákibo né? Mor báiyain, ekká báfi so, ekká báfi so. Aijjó ekkíni cómoi asé fán lager, tou gorí añára de asé ki na fo? Mura bútorar Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti añárar amire muhtaram janab Háfez Ataullah sáb, hafizahullah, tañr fúañti añára janmal dháli diyaré, fóri añára de asé ulamaye keram ókkol, háfez sáb ókkol, mastor ókkol, muhaddis sáb ókkol, zeto dhoilla sáb ókkol así beggíne, thenní loi gan loiyaré, fouji boniyaré, mor báiyain, Arkanor zobinot zaiyaré, juddo jihad larái gorí ói mor báiyain, becá beci faida tákiyum. Jazakallah.